Dagiti kang runano damag ita a Biyernes. Proposed drilling site ti CMDC ijay Bulalakaw Mangkayan. Binisita dagiti opisyal ti Benguet. CPR Day, rinambakan ti Baguio City LGU baban iti CPR training. 5 abalay na uram iti Baguio City. Rason, sampay anamuan. Dagos ang panakilupas dagiti infrastructure project iti Region 2, imbilin ni Presidente Marcos. Ken 11th Liberation Day ti munisipyo ti Bukod, panagkaykaysa para iti sumaruno a henerasyon na ipatang. Naing pagamalam, Cordillera, Canilocanja. At yung dagiti kang runan ken nababara damag ita nga aldaw. Umuna kadagiti kang runan na damag, nagbalin a baruan nama kadagiti residente ti Bulalakaw Mankayan ti panagbisita ti sumagmamano nga opisyales ti gobyerno probinsyal ti Benguet tapno kitaan ti mapangpanggap a drilling site iti lugar ken ti panangipakita da iti suporta para kadagiti residente a kontra iti daytoy. Impasigurado dagiti umili ti agtultuloy panang tubgarda ngano panang tubngarda iti plano a kampanya ti panagminas ti lugar da. Ada detalya ni Jessel Kate Lapisar. Pagyamyamanan dagiti residente ti Bulalakaw Mangkayan ti panagbisita ti sumagmamano kadagiti opisyales ti gobyerno probinsyal ti Benguet. Nagturong ni Governor Melchor de Clas iti mapangpanggap a drilling site iti lugar ken impakaamuna ti suporta na para kadagiti residente. Para iti punong barangay ti Bulalakaw, dakkel anamnama daytoy kadakwada gaputa amuda nga adda iti likudanda ti gobyerno probinsyal. Nakita mi di propose drilling site kat nakita da kat kuna naman nga ako sisusuportar kinyami kinyatayo doa da kini mayor pasiwan willing dapat tumulong. Sigun kan kuana kagudwa ti barangay wenno 534 nga ektarya ti claim adaga ti kumpanya ti pagminasan. Agyamyaman met daytoy kadagiti 5 manipod iti 10 kat 4 a landowner ang nagretract iti katulagan da iti kumpanya. Namnamaan damet nga agtultuloy ti takder dagiti umili iti laban da tapno saan a matuloy ti exploration iti barangay. Kita damat kuma dapat nga kahit nga no jay talaga nga maminas isok mapipa pananda kadito ay ni kuma nga agricultural residential dapat i-boreal kidney dito handa mo't kuma nga itulok paslada kita NCIP kun MGB DNR. Silulukat ang makisarita ti Crescent Mining and Development Corporation kadagiti residente iti Bulalakaw. We expect government officials to be neutral because we are following the law. And if we are doing something to violate that law, then I believe we should be accountable for it. But as far as we know, we have committed to follow the law and we are keeping it that way. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Kamaudyanan na adaan ti maipatakder a hanging bridge iti Labtang Cayapa, Nueva Vizcaya. Kalpasan ti nag-viral a video iti social media iti napalabas atawen. Maururay pa iti panakipatakder ti one-lane concrete bridge iti nasawa lugar. Report idano ni Dayan Monica Tukay. Pangkoy! Haday ba pakita mo ay maldulay? Haday haday tapos ang kalamandakdak. Ata payo, kaya ko yan. Sige, kadi ka go! My gosh! Idilaang napalabas sa tawan, nag-viral iti social media dagiti estudyante a dumaldalyasat iti kable, tinadadal arangtay iti barangay Latbang, ijay Cayapa. Tirangtay ket nadadaal gapo iti bagyo apipito iti 2024. Nakaawat daytoy iti nagduduma a reaksyon manipod iti publiko.
Kinid daw ni Department of Education Secretary Sonny Angara iti Department of Public Works and Highways, ti dagos apan nakapondo ti rangtay para iti seguridad dagiti estudyante ken manurusuro. Idi kalman, naangay ti groundbreaking ceremony para iti konstruksyon ti 9.80 million pesos agatad ti hanging bridge. Ti seremonya, indawalwan ni Nueva Vizcaya Representative Timothy Joseph Cayton, opisyalis ti DPWH Nueva Vizcaya 2nd District Engineering Office, ken LGU Kayapa. Nakita yung mutya na ramit ti probinsya na birti nan aga. Limawa ti Karayan na anod da di hanging bridge na ti probinsya. Uray da di municipal hanging bridge tayo mat nakianod. So nga yung karkarigatan na piman nga ng birok ti pondo tapno iti kastakat madaan tayo ti hanging bridge. So deta so nga palakpakan tayo ni Apo Congressman Python. Nagyaman ti kapitan ti barangay iti proyekto adak kala makatulong kadagiti umili iti lugar. Nagyaman kami launay dapat kan ti idaw ti community kay kanyaming government officials dahil ito yung pundo ni Congressman Attorney Timothy Cayton atan na groundbreaking tata tapos dagi filming mapan eskwelahan ni Jay Makdukin dagi kolehiyo ang kaming marigatan ng mga bantay kanyada. Nagtao ti pondo iti sidong ti Convergence and Special Support Program, Sustainable Infrastructure, Projects Elevating Gaps, ti 2026 General Appropriations Act. Makatulong ti proyekto tapno mapapartak ti access da iti edukasyon, healthcare ken dumapay a serbisyo ti gobyerno. Maururay pa iti panakaipatakdar ti one-lane concrete bridge tapno mapapartak ti transportasyon dagiti umili. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian. Ginasot a residente iti syudad ti Baguio pakirmanan dagiti estudyante iti nagduduma a pagadalan ti nakipasat iti CPR training iti Baguio City Hall kaspasat ti National CPR Day itanga aldaw. Detalye ti report ni Jessril Kate Lapisar. Nangipatungpal ti Baguio City Health Services Office kadwa ti Emergency Medical Services kan CDRRMO iti Cardiopulmonary Resuscitation Training anaangay iti Baguio City Hall itanga aldaw kaspasat ti nakarambak ti National CPR Day. Pinasatan daytoy dagiti agtutubo ken daduma a residente ti syudad pakairamanan ni Manang Edna. Ginundawayan na ti panagsanay tapno makasuro no kasano amang ispal iti biag. Importante dito itibiyag tayo pang emergency in case of emergency. So nga kahit kung nga nakid-join, hindi nag-invite da, kahit kung nga nakid-join, kahit kung nga makasoro. Para mat iti nursing graduate ani Ruth Ann, kasapulan ang maamuan dagiti pada na nga agtutubo ti CPR tapno dagos da ang matulungan dagiti agkasapulan. Very important po na makalearn para tayo din po yung maging tool para tayo rin po ang mag-teach sa mga hindi po alam kung mag-CPR. Panggap ti CPR training ang maipaayan ti umdas apan nakaamu ti publiko iti umno apan ang ipatungpal ti CPR. Tapno nakasagana da nga agresponde kadagiti insidente ti cardiac arrest ken dumapay nga emerhensya nga agkasapulan ti dagos a first response. Pasot matlaeng daytoy iti panggap ti syudad a pagbalinan a CPR ready dagiti residente. The paramount goal of this activity to provide high quality CPR for at least one member per household sa city of Baguio. Since the community is very active naman when it comes to these types of activities, it only shows na at least maski papano, they are at least eager to try and to learn something new. Iti naangay a hands-on training na isuro kadagiti nakipasat ti umno a chest compressions. Umno a panagresponde kabayatan ti emerhensya ken kinapatag ti panangipaay ti dagos a CPR tapno maipangato ti tsansa ti kinatalged dagiti pasyente. Kagiddan ti programa na ipakita matla ang ti publiko ti naipaima iti syudad ang mobile CPR kiosk ang makatulong iti naparpartak at training para iti CPR. As part of our continuous efforts to make Baguio a CPR ready city, I would like to encourage the people of Baguio kung may pasadang barangay sa barangays ninyo at meron yung CPR,
please join. Manamnama amaya si dagiti CPR training kadagiti barangay kan pagadalan iti syudad. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Manariman ti investigasyon dagiti masaknan iti rason ti ura manapasama kitay agsapa ijay San Luis, Baguio City ang nakauraman ti innem abalay. At the report ni Janice Dennis. Alas 10 itay agsapa, nauram ti 5 apagtaangan iti Sampaguita Street, Purok 8, San Luis, Baguio City. Dagos ang nagresponde dagiti kamang ti Bureau of Fire Protection Baguio. Volunteers kanda dumapay. Naideklara ti fire out itay alas 11 ti agsapa. Maysa ni Mark Angelo nga apektado iti uram. Imbinglay na nga da isuna iti unag ti pagtaanganda iti napasamak ti insidente. Nung may sumigaw po ng sunog, tulong, malakas na po talaga yung apoy sa loob. Hindi po na sinabi sa amin na para nakaresponde po kami lahat. Nung paglabas po namin, tulong-tulong na po kami sa tubig, mag-apula para po hindi madamay yung ibang bahay. Kaso po, biglang lumakas, damay na po lahat. Sigon pay kan kuana, awan tinaisalbarda a kagawaan gapo iti kinapigsakan na partak a panagramaram ti apoy. Ata panda ati rason ti uram kat tinaayayam a lighter. Ted po namin na yung cause ng apoy is yung pinaglaruan ng batang lighter or something na apoy. Ayun yung pinagmulan daw? Opo, kasi kung kuryente po, wala spark. Iti datos, dumanon iti innam a pamilya tinaapektaran iti uram abuklan iti 27 nga individual. Awan mo tinadangran iti insidente. 5 apagtaengan ti totally damage. Bayat a maysa ti partially damage. Sigon iti BFP, naaramid manipod iti kayo kan galvanized iron dagiti babbalay. Isu ang napartak ang nagramaram ti apoy. Imbinglay met ti kapitan ti barangay ang nakalukat ti barangay hall tapno iakomodar dagiti apektado a pamilya. Impanamnaman na pay at dagos a maipayan iti tulong dagiti apektado. Nananawagan yung barangay official ng San Luis, kung sino man ang may pusong magbigay ng tulong, magkusang loob tayo. Punta kayo sa barangay natin kasi makuha namin lahat yung mga pangalan, yung individual, sa kayong may-ari ng mga bahay. Kasi totally damaged wala sila talaga natitira. Manariman pailaang ti investigasyon nga ipatpatungpal ti BFP. Iti rason kan danyos ti uram. Idi matlaang kalman, nauram ti may sa lodging kan rooming house iti Lower Brookside, kan ti may sa apagtaangan ijay San Roque. Awan tinadangran kadagitoy nga insidente. Janice Dennis para iti Pagilian. Naminsan pa'y ani pagsati na ingat panang kondinar ti City Veterinary and Agriculture Office iti illegal dog meat trade kan amin nakita ti animal cruelty iti syudad. Kasarunda ito iti panakarestar ti may sa lalaki mapapati nagparti iti talong nga aso iti syudad. Sigon iti Sivaw, saan may parbeng kan sa anda pulos nga ipalubos ti panagparti iti aso. Malaksit iti dayta, dakkel panaglabsing iti Republic Act No. 8485 wenno Animal Welfare Act of 1998 ti pangibiyahe, panlangan, panagparti, kan panangilako iti aso. Manayag iti dayta, manamnama ami pilan iti kanayunan a criminal complaint ti wangal restaurant owner kan mawaswas ti business permitted wa ang restaurant ijay La Trinidad kalpasan ang nakumpirmar a dog meat ti isasabbida kadagiti customers baban iti National Meat Inspection Service. Madaanan! Dagos ang panakilupas dagiti infrastructure project iti Region 2 imbilin ni Presidente Marcos. Dayta kanda dumapay adamag kalpasan dagitoy. Ngayong Biyernes, mga aktibidad at programang gaganapin ngayong National Disaster Resilience Month. Tutukan! Makibalita rin kung paano minomonitor at pinaghahandaan ng mga kinauukulan ng tag-ulan at El Nino. Sa kabilang banda, abangan kung paano ginagamit ang Taraki Kiosk, Impact-Based Weather Forecasting at Georisk PH platforms upang palawakin ang kaalaman at palakasin ang koordinasyon ng lokal na pamahalaan para rito. Disaster Resilience,
sa issue at serbisyo. Humanda ng matuto at malibang sa mga programang puno ng kaalaman at tiyak na for everyone. Mula sa sine, kainan, kalusugan, mga in na usapan, balitaan, hanggang sa iba't ibang exciting adventure, sagot namin yan. Hatid sa inyo ng PTV para sa bayan. Itrihiyon Cordillera, sa nga pulukot inam a farmer group and associations, iti Tabuk City tinakaawat iti agricultural machinery, manipod iti Department of Agriculture Cordillera. Ken, West Philippine Sea Mural, maimatangan iti Lower Magsaysay Road. Kanayunan na detalye iti report ni Angel Kim Pengosro. Iti Tabuk City, sa nga pulukot enam a farmer groups and associations tinakaawat iti agricultural machinery manipod iti Department of Agriculture Cordillera babaan ti National Urban and Peri-Urban Agriculture Program. Pasingkedan manen ti DA car ti panagkumitna amang moderno iti lowland agriculture. Malaksid iti panangparangay iti apit, mangpapigsapay ti kapasidad ti produksyon dagiti benepisyaryo. Kalpasan nga impakaamo ti NIA Kalinga Irrigation Management Office, ngagtultuloy ti panagbabati level ti danom iti Chico River gapo iti El Nino phenomenon, dumanon iti 56.93% ti manamnama ang maapektaran a kataltalunan ita a cropping season. Sigon iti opisina, manipod iti nasurok 16,000 hectares a target a mapadanuman ita a wet cropping, nasurok 9,000 hectares ti manamnama a maapektaran. Pakiramanan daytoy tinasurok 1,000 hectares iti Tabuk City, ken nasurok 129 hectares iti Pinukpok. Dumanon met iti nasurok 6,000 hectares iti Quezon, ken nasurok 1,000 hectares iti Malig, Isabela tinaapektaran. Iti Baguio City, naiparang iti publiko ti West Philippine Sea Mural, amay matangan iti Lower Magsaysay Road, kaspaso ti 10th anniversary ti 2026 Arbitral Award, anang pasingked iti karbangan ti Philippine iti West Philippine Sea, iti sidong ti international law. Mensahe ti mural ti panangidepensa ti nasyonal at teritoryo ti Pilipinas, ket saan laeng a responsibilidad dagiti agnanaed kadagiti lugar iti igid ti baybay. Dinayaw ni Mayor Benjamin Magalong dagiti agtultuloy a makilablaban para iti West Philippine Sea. Manipod iti AFP ken Philippine Coast Guard agingga kadagiti mangalap. Iti probinsya ti Ifugao, nasurok 31,000 a pamilya ti manamnama ngagnumar iti non-infrastructure component ti Local Government Support Fund babaan ti Financial Assistance to Local Government Units ken Growth Equity Fund. Naponduan ti proyekto iti 69 million pesos manipod iti LGSF babaan ti DBM ken 11,800 pesos kas counterpart funding manipod iti maysa nga LGU. Nasurok 31,000 a benepisyaryo a pakairamanan dagiti indigent families, senior citizens, single parents, manalon, mangalap, OFWs ken minimum wage earners ti agnumar iti daytoy. Makawat ti tunggal benepisyaryo iti 16 aging 50 a kilos ti bagas. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian. Iti Ilocos Region, bida dagiti local exhibitor iti Ilocos Sur iti naipatumpal a Kadiwa Ijay Vegan City. Iti La Union, napintas itan ti kalsada iti Pugo Bawang La Union, baban iti Baro a Farm to Market Road a nailukat. Dagitaken daduma a damag idnanon ni Bridget Marcasi Pangusfian.
Talupulog katupat ta local exhibitors tinangilakoy iti produkto da iti 1 kadiwa sa Ilocos Sur, iti vegan Ilocos Sur. Karaman ka dagiti produkto ana ilako dagiti fresh nga apit anateng dagiti manalon ti vegan, processed goods ken local delicacies. Ti aktibidad ket may salaeng nga addang para iti pan nakaipakita ti suporta ti lokal a gobyerno kadagiti local producers babaen iti pan nakapalawa ti market da. Kalpasan tinasurok talo a bulan a rehabilitasyon na ilukat iti publiko tinapaduras a farm to market road iti Barangay Pugo, Bawang La Union. Babaan iti Provincial Engineering's Office. Nalpas ken napagbalin kas konkreto ti 1,815 square meter a kalsada nga adaan iti 20 a street lights. Manamnam maitan tinatalged ken naparpartak at transportasyon iti lugar ken makaipaay iti ginawa ti panagbiag dagiti umili nang runa iti sektor ti agrikultura iti probinsya. Tapno ad-adda ang maipasigurado ti kinatalgad dagiti tupad workers kabayatan ti panagtrabaho da nang ipaay ti city government ti lawag iti personal protective equipments wenno PPEs. 207 na tupad workers ti naipaayan iti nasao nga PPEs pakairamanan dagiti water, t-shirt, kalugong kin gloves, adakkel a proteksyon nang runa ta agmalmalumdang agtatrabaho iti ruwara. Addang daytoy ti City LGU tapno may pakita ti suportada kadagiti katulungan da iti pan nakamintinir tinadalos nga aglawlawa. Kagiddan ti panakarambak ti maika 48 founding anniversary ti Bayambang District Hospital. Baro a mammogram ken dietary building ti nailukat para kadagiti umili ti Pangasinan. Daytoyen ti maikalima a mammogram iti Provincial Government Hospital ti Pangasinan ang manamnama a makatulong para iti pan nakapapartak ti breast cancer diagnosis dagiti pasyente. Iti matbaro a dietary building agserbi daytoy kas natalged a pan nakaisagana ti taraon dagiti pasyente. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Buntirya ti Department of Health Region 1, baban iti measles, rubella or rubella supplemental activity ang magunod ti 95% vaccination coverage kadagiti ubing a kwalipikado tapno magunod da ti herd immunity ken malapdan ti panagwaras ti measles ken rubella itin na sa rehiyon. Sigun iti ahensya, may patungpal ti aktibidad mangrugi inton Agosto 10 aging 28 iti agdama atawen. Panggap daa bakunaan ditoy dagiti ubing agtawan iti inem aging 50 or 50 katsa mabulan. Iti datos target daa mabakunaan or mabakunaan ti 444 nga ubing pakiramanan ti 275,000 ijay Pangasinan, 62,000 ijay La Union, 48,000 ijay Ilocos Sur ken 42,000 ijay Ilocos Norte. Naipeteng libre ti bakuna nang runat na patig daytoy tapno maipaayan iti proteksyon dagiti ubing. Yes po, libre po ito, wala po itong bayad. Maaari lamang pong magtanong sa ating mga local government units ng kanilang fixed vaccination site. So yung ating mga LGUs po ay magtatayo ng mga vaccination sites sa lahat ng ating mga health facility. Iti sabali damag alternate wetting and drying technology mapangpanggap ang may patumpal ka solusyon iti kinakurang ti supply ti padanom ijay Isabela baban iti may sa Tokyo-based climate technology firm. Iti sabali mat abanag Miss Philippines Earth 2026 Rina Andrea Reyes de los Santos kaunan a Cagayana a nakayawid iti national crown. Daytaken da dumapay a damag ti Rion 2 isang bay ni Dayan Monica Tukay. Iti Isabela, naipresentar ti may sa Tokyo-based climate technology firm ti proposal iti probinsyal a gobyerno, iti long-term partnership may naig iti water-saving technologies, greenhouse gas reduction, ken carbon credit generation iti sidong ti Japan-Philippines joint crediting mechanism. Naiparang ti alternate wetting and drying technology,
ken digital monitoring, reporting, and verification platform ana disenyo tapno mapapintas ti irigasyon, kabayatan ang masubsuportaran ti sustainable rice production. Babaan iti AWD system, sagpaminsan ang mamaga dagiti talon ti pagay imbis nga agtalinaed nga agtultuloy ang malayos. Amang kisay iti methane emission, iti aging ga 30%, ken iti agarop 25 aging ga 30% lang ti kasapulan a panakausar, ti danum a pagpadanom. Manamnamang agnumar iti daytoy ti pito nga ili iti Isabela, adakkel at tulong gapo iti tikag a mapaspasaran iti probinsya. Iti Nueva Vizcaya, may bunong ti 50 million pesos sa pakabuklan a pondo, ti Office of the Governor babaan iti panagpinirma iti katulagan, ti naduma-duma a barangay iti probinsya, kasuporta kadagiti priority projects. Tunggal dadaulo ti barangay ket nangilista kadagiti proyekto a kasapulan a mapunduan. 140 a barangay ti agdumar iti daytoy. Kang runa na proyekto ang masuportaran ti farm to market roads, dump trucks, street lights ken dumupay, ang napapatag nga infrastruktura para iti panagpaduras ti barangay. Ken itimat Cagayan, na barangay na brasa ti probinsya ti panagawid ni Miss Philippines Earth 2026, Rina Andrea Reyes de los Santos, kas kaunaan a Cagayanang Manipod Balesteros Cagayan, anang iyawid iti national a corona, iti tayak ti pageantry. Agsagsagana para iti international pageant ni Miss de los Santos. Kinunana nga agpokus iti mental health advocacy para iti Pilipinas ken iti entero a lubong. Sobrang saya ko po at sobrang di kayo na po makapaniwala na ako po yung unang Cagayanan na nakauwi ng national crown po para sa ating lahat. Para po kasi sa akin noon na parang I was joining for my dream. Right, di na makajoin national pageant and makamit yun. And now that I can see that people are so proud of me kasi I made a history. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian. Imbilin ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ti dagos a panakadalos, panakapalawa ken dredging activity kadagiti kang runa na pagayusan ti danom iti Pagilian. May sarita dagiti low-lying areas iti Region 2. Sigon ken ni Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, makibinadang ti ahensya kadagiti LGU iti sidong ti Uplan Kontrabaha Initiative para iti panakailepas dagitoy. Kas pasat ti inisyatibo na ilepas ti konstruksyon ti dua a flood control project iti Alicia Isabela ang makatulong tapno masalwadan ti biag ken tagikwa dagiti umili kabayatan ti bagyo. Karaman dita ti San Antonio Flood Control Structure nga daan kalawa a 427 linear meter ken ti Santa Cruz Flood Control Structure nga daan kalawa a 408 linear meter. Nailepas meten ti konstruksyon ti kalsada iti barangay Santa Rosa, Abulog, Cagayan. Taraman pa dito iti manarimaan nga installation ti cross drainage iti Anafunan West Creek, ito Gegaraw City. Dagitoy a proyekto ket manamnama makatulong a malapdan ti paggad ken maliklikan ti panaglayos kadagiti nasa lugar. Kakailian da dumapay kadagiti kang runan at damag kalpasan dagitoy. Health Watch, alertong pangkalusugan. Ang influenza o trangkaso ay nakahawang sakit sanhi ng influenza virus na nagdudulot ng impeksyon sa respiratory tract ng tao. Apektado nito ang ilong, lalamunan at baga. At naisasalin sa pamamagitan ng pagbahing, pag-ubo at simpleng pakikipag-usap sa taong may sakit. Ilan sa sintomas nito ang lagnat, sipon at ubo, pamamaga ng lalamunan, sakit ng ulo, panginginig, panghihina at pananakit ng katawan. Kapag nakaramdam ng trangkaso, takpan ang bibig at ilong kung babahing o uubo. Limitahan ang pakikisalamuha sa mga kasama sa bahay. Siguruhin na mayroong sapat na pahinga. Uminom ng maraming tubig at kumain ng masusustansyang pagkain. At kumonsulta sa inyong doktor o pinakamalapit na health center. Tandaan, importante ang personal hygiene at regular na pagbabakuna sa pag-iwas sa influenza. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo.
Consumer Watch. Mga praktikal na paraan sa pagtitipid at wastong paggamit ng tubig. Hugasan agad ang mga plato para mas madaling linisin ang mga ito. Bawasan ang pagdidilig ng mga halaman at gawin lamang ito tuwing madaling araw o sa hapon. I-defrost sa chiller ang mga gagamiting karne at iba pang frozen food para hindi na kailangan gumamit ng tubig. Gamitin ang full load ng washing machine tuwing maglalaba at maglagay lamang ng tamang dami ng sabon o detergent. Iksian ang shower time o pagligo. Kung maaari, gumamit na lamang ng timba at tabo. Gamitin ang pinagbanlawang tubig sa paglalaba, sa pag-flush ng toilet bowl. Malaking tulong din ang tamang paggamit ng dual flush para makatipid ng tubig. Sa mga opisina, maiging i-switch off ang main valve ng tubig kapag wala ng tao. At para malaman kung may tagas ang linya ng tubig na nagdudulot ng malaking aksaya, i-check ang metro sa hating gabi o sa madaling araw kapag wala nang gumagamit. Maging bahagi ng solusyon at sama-sama tayong umaksyon. Dapat laging listo. Makibahagi sa iba't ibang kwento ng mga Pilipino. Dagdag pa napasanin ni Mang Carlo ang kanyang gamot o maintenance na halos mahigit 20,000 piso. Lagi ako nagdadasal na sa bawat entabladong sasampahan ko, huwag niya akong pababayaan. Makinig sa iba't ibang boses at pananaw. Na hindi patas ang lipunan. Leadership starts from the top. Maging bukas sa iba't ibang perspektiba sa mga isyong pambayan. Good governance, because good governance is a matter of right. Tataka ang karamihan, paano nila nakukuha yung mga numbers? Kanino ba talaga nag-umpisa yung mga problema na yan sa flood control projects? At matuto sa iba't ibang karanasan. Yung hirap talaga yung pag tumaas ang dagat. Yun ang hirap sa mga bata. Ito ang mga premyado at award-winning na programa ng PTV Public Affairs. Kabahagi sa bawat buhay at kwento ng Pilipino. Nalatak ti strawberry iti La Trinidad ngam amuyo kadi malaksid iti strawberry jam ken wine ket adamot ti strawberry alamang. Amon tayo tinaso a produkto babaan ken PTV ISU intern Nicole Cordero. Ti strawberry alamang ket ibagbaga ti kaaduan ang nakapadas anay dumdumati raman na. Kan nalakapay ti presyo na. So kimaten tayo ti presyo daytoy a produkto saan unay a makita ti akaduan a palengke. Gaputa nalatak ti strawberry iti probinsya ti Benguet ng runa iti munisipyo ti La Trinidad. Nang panunot ni Josephine iti daduma a produkto a mabalin a pagbalinan ti strawberry. Ditaan na panunot na ti panag-aramid iti aramang nga adaan ramen nga strawberry. Gaputa tubo iti Pangasinan, analata kapag tataudan ti bagoong kandemakkel iti Baguio City. Pinaglaok na ti idea a kombinasyon ti strawberry kan aramang. Nagpuunan iti 700 pesos idi inrugi na ti negosyo na. Idi panawan ti COVID-19. Limatak kadagiti kaaruba na ti imbensyon na a produkto, gaputa iso ti pinagbalinda a masida iti panawan ti lockdown. Duwati inaramid na a flavor ti strawberry alamang, ti sweet kan spicy. Ang hamon is yung minsan nga yung supply, minsan yung sa panahon din kasi yung seasonal din yung nung alamang. So dapat ang gagawin namin doon kung seasonal, mag-imbak na po kami ng marami. So mag-order na kami ng marami. Ganon din sa strawberries, we turn it into jams na. Iti agdama, nasurok sa ngapulo a pagtagilakwan iti Cordillera ti supsuplayan na iti strawberry alamang. Maysa ditoy ti pagtagilakwan iti Baguio City a kadawyan a pakagatangan kadagiti pasalubong. Impanakal na ang nakadanon ijay Amerika ti produkto na, gaputa FDA approved kan adapay ti halal certification a naipaay ken kuana. Sa mga gusto pong magnegosyo na tulad ko ay hindi po kailangan ng malaking puhunan. Ang kailangan po dito ay malaking pananampalataya.
magkaroon ka ng paninindigan at tapang na magsimula. Kung gusto mo, ipagpatuloy mo at umpisahan mo na ngayon na. Nagyaman iti nagduduma nga ahensya ng runa iti DTI kan TESDA iti tulong nga impaayda. Iti pa ng palawa ti negosyo nagaputa maibilang kas MSME daytoy. Napatagmet binulig na ti pamilya na iti panagnegosyo. Simple laang tiraman ti strawberry alamang. Dagitoy ti fermented shrimp paste, syempre ti strawberries, garlic, asukal, kandaduma pay. Depende iti twist ti agar aramid iti daytoy. Alamang masasarap, the original. Nabarati na sangbay ti Filipino community iti Hawaii kay the Philippine Consulate General of Honolulu dagiti kamang ti Philippine Navy ken Coast Guard akaraman iti Rim of the Pacific wenno RIMPAC Exercise 2026. Daytoy ti report. Naikan gundaway ti Filipino community iti Hawaii a makita, makadwa kan personal ang makatungtong dagiti contingent ti Philippine Navy kan Coast Guard nga adda iti Hawaii ita para iti agtultuloy a Rim of the Pacific wenno RIMPAC Exercise 2026, the world's largest maritime exercise. Daytoy ket baben iti Philippine Navy and Coast Guard Filipino Community Night. Ditoy nabara a pinasangbay isuda ti Philippine Consulate General of Honolulu iti pangidaulo ni Consul General Arman Talbo. We are so very proud here in Hawaii. Naragsak kami lang unay ako. Nakadanon na dito barko tayo dito and they bring with them the Philippine flag and the pride of being Filipino. So naragsak na dito kababayan tayo dito Hawaii nga makita amin na dito members ti Philippine Navy ken members ti Philippine Coast Guard tayo dito. Kastamot at doble ragsak tinarikna ni Bivak President Ami de la Cruz ang makita dagiti kailyan iti aktibidad an isiyangkat iti Joint Base Pearl Harbor Hikam iti Oahu, Hawaii. I was so happy to be able to meet them, and the bonus is meeting fellow kababayan from Abra and Ifugao, and so I was so happy to show my support and welcome them to Hawaii. Ti panagipasa ti Filipino community iti aktibidad ket babanmutan iti imbitasyon ti Philippine Consulate of Honolulu ken officers ti Philippine Navy Ship FFG-6 BRP Miguel Malvar. Hello, I am MC Chokyagan from FFG-6 BRP Miguel Malvar. I like the Philippine Navy because I got to travel the world and I also got to see other cultures aside the Philippines. Ako nga pala si Lieutenant Colonel Francisco Sita Engineer, Dental Service from the Philippine Navy. Ito po ang una ko pong paglahok sa RIMPAC 2026 dito po sa Hawaii. Ti Philippine Navy ket idadalwan ni Vice Admiral Jose Maria Ambrosio Espeleta. Api masutmet lang iti Filipino Community Night kadwa ti misis na. Dagiti kamang ti Philippine Navy ket naglugan iti BRP Miguel Malvar para iti RIMPAC Exercise 2026 iti Honolulu, Hawaii. Para iti maritime warfare. Nasurok talupulo a nasyon iti pimasat iti RIMPAC Exercise anang rugi iti June 24 kan aglepas inton July 31. Laglagi pun tayo nga awan rasat, uray kaanuman, uray sa dinuman, datayo ket Pinoy. Uray dagiti kamang ti 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company ket naingat ti kampanya da kontra iti sakit at dengue. Itay nabiit dagiti kamang ti revitalized police sa barangay ti unit ket naisangkat iti community service ken health protection activity iti barangay nungulunan hungduan kabinadang dagiti barangay official ken lokal a residente. Sadyay impatungpalday ti General Barangay Cleanup Drive ken implementasyon iti Operation Takub at tarigagay ang mapaksyat dagiti potential breeding sites dagiti lamok amang iwarwaras iti dengue. Kapiyata na agtultuloy mo ti information drive nga isaysayang kati unit baban iti Oplan Bandilyo tapno agnanayon ti panagridam dagiti umili
kontra iti anyaman a krimen kan didigra. Pudno unay nga wan ka paris tirag sa kamarikna iti panangipaay iti serbisyo komunidad. Iti Pilipinas, may salaang ti lugar ang naawagan iti Rose Capital of the Philippines. Dahita ti Barangay Bahong, Ijayla, Trinidad, Benguet. Napagtalinaad kanida ito'y Biringas, Tinasawa Barangay. Ada detalye ni Dayan Monica Tukay. No nabanglog ka nalalasbang asabong tisapsapulan nyo, saan kayon nga umadayo? Dayta ka di asabong, kat para iti kapamilya, kaayan-ayat, kan para iti ar-araman nyo abalasang kan baro, at dayta sa jay bahong. Ngam amuyo ka dino apay anaawagan ti Barangay Bahong Ijayla, Trinidad, Benguet kas Rose Capital of the Philippines. Iti taon 1950s, kalpasan ti World War II, agpanuray dagiti manalon ng runa iti vegetable farming. Nayamamumot dagiti residente ti rose cultivation techniques, manipod ka dagiti trabahador iti Camp John Hay. Manipod iti dayta, nang rugi nga ag-experiment dagiti manalon iti budding pruning ken greenhouse cultivation. Dito'y daan na diskubre at tinangato a lugar ken ti ili ket nasaya at apagtubuan ti di kalidad a rosas. Bait nga immadu ti demand at adu a manalon ti nag-shift manipod iti vegetable farming iti panagmula ti rosas ken daddo maakita ti cut flowers gaputan nga ngato ti matkadan dagiti sabong manipod iti babasik a land holding. Taon 1980 aging ga 1990s at muras ti sektor ti panagmula iti rosas iti Bahong. Malaksid iti natural a klima ken resources ti lugar, gapoy iti tulong ti gobyerno a panangipaay iti modern farming practices, panagpapintas iti dalan para iti naldaw a panagdeliver iti Metro Manila ken kabang-ibang a lugar. Ken taon 1998, binigbig ni sigod nga Agriculture Secretary William Dar ti Barangay Bahong kas Rose Capital of the Philippines gaputa nagbalin a country top producer ti rosas. Ginasot nga hektarya ti nagbalin kas cut flower farming areas ken nagbalin pay daytoy kas kang runaan a panggadan dagiti umili ti barangay. Kaguduwa ti 410 nga hektarya ti nasao a barangay ket pagmulaanen iti sabong. Malaksid iti rosas, agimulmula pa'y dagiti manalon iti daduma a klase ti sabsabong, kasi iti chrysanthemum, anthuriums, carnations, statice, gladiolus, ken asters, tapno agtalinaed at ipakabuklan at tawan kat adda ti produkto a may supply iti pagilian. Dagiti taltalon ti sabong iti Bahong kat mabalinpay asarungkaran dagiti turista, gaputa nagbalin daytoyan at tourist spot iti agdama. Agrap 40 to 50 minutes away iti Baguio City, madanon ti lush, terrace landscape nga adaan vast rose plantation ti makita iti daytoy. Adda pay dagiti talon nga inaramid da kas tourism farms ti Mulada nga adaan iti entrance fee a 150 pesos. Tampok pa iti sunflower farms iti daytoy. Adda man mapaspasaran na parikot iti Barangay Bahong gapo iti matngato a presyo dagiti farm inputs, climate change, limitado a daga, gapo iti expansion ti building ken kompetisyon kadagiti imported a sabong. Agdaltali na adlata arumang ragay ti industriya ti rosas iti Bahong, gapo iti dedikasyon kin kinaandor nga ipakpakita dagiti manalon sadyay. Mapaparigta dagiti umili ken bisita asuportaran dagiti lokal a managmula iti sabong ti Bahong, babaan iti panaggatang da kadagiti sabong a napatawd iti lugar da, ken panangsanay da iti responsable a turismo. Panang respeto kadagiti talon ti sabong, sa lakniban ti aglawlaw, ken tumulong amang preserba iti pagbiag ken tawid ti Philippines Rose Capital para kadagiti sumaruno a kapututan. Ita, ammo yun. Barungal daw, barunga adal. Iti pakasaritaan malaglagi pitang aldaw ti panakawayawaya ti munisipyo ti Bukod iti ima dagiti Hapones iti World War II. Naangay ti panagrambak baban iti panakaisaad or panakaisaad ti Wall of Valor ken panakaipaay ti Posthumous Awards kadagiti pimusayan a veterano. Ada detalye ni Angel Kim Pengosro. Tunggal July 17, laglagipon ti munisipyo ti Bukod ti panakawayawaya ti ili iti sidong dagiti Hapones, idi may kadwa agubat sa ngalubungan. Dayting aldaw ang mapadayawan dagiti umili a banwar iti panakawayawaya ti ili.
Nalagip ti sakripisyo dagiti soldado kun umili ang nakilaban kontra iti pwersa ti Hapon. Asumangsangat kadagiti bambantay ti Benguet amang palawa iti panangsakop ti Japan Imperial Army. Kas panang bigbig iti ili iti nasao nga aldaw, naputar ti ordinansa anang ipeksa ken nang ituding iti panakarambak ti liberation ti Bukod tunggal July 17. Itatawan ti may kasangapulo kat may sa panakarambak ti Liberation Day sipod na bigbig. Napauluan ti panagrambak iti Valor of Heroes, Legacy for Future Generations. Ditang agsasabat dagiti Son and Daughters Association of World War II Veterans amang preserba iti tawid. Itangal daw na ipaayan iti posthumous awards dagiti veterano iti World War II iti ili. It is hereby resolved that the World War II veterans, Annex A, be given posthumous commendation in solemn recognition of their bravery and sacrifices, and honoring their service to the nation and their ultimate sacrifice for freedom. Corporal Damdamag, Private Army Serial Number 180945, M Company 3rd Battalion 66 Infantry. Formatting Agadan, Private Army Serial Number 180549, I Company 3rd Battalion 66 Infantry. Army Serial Number 226289, M Company 3rd Battalion 66 Infantry. Narambakan ti Bukod Liberation Day babaan kadagiti programa apanang laglagip, wreath-laying ceremony, historical presentasyon, kan panangdayaw kadagiti nakalasat a veterano kan dagiti pamilyada. Manarimaan pa iti panangala ti lokal a gobyerno ti Bukod itinagan dagiti veterano iti ili tapno mairamanda iti listaan. When we enjoy freedom, we engage in something productive, we engage in something na mabalita yung iipasa in the next generation. Naipakita pa iti marker dagiti veterano ang may sa awagas iti panangbigbig kadakwada. Kagiddan ti selebrasyon ti panakailukat ti negosyo center ti ili. 80 kat may sa atawan kalpasan ti panakawayawaya, agtultuloy ang makaparagtat ti pakasaritaan ti Bukod. May sa pamanaknak iti komunidad anang parmek iti rigat ken rimwar ang napigpigsa. Anang itultuloy iti lagip dagiti banwar, kadagiti sumaganad a kapututan. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Angel Kim, Pengosro. Itagundaway intay alawatan ti sasaadan ti panawan, baban kini PTV ISU intern James Kunanan. Pagyamanan nala, magandang hapon. Binabantayan ng pag-asang tropical depression sa labas ng Pilipinas. Samantala, pag-ulan naman ang mararanasan sa bahagi ng Luzon dahil sa localized thunderstorm. Karagdagang update sa panahon mula kay Weather Observer Kathleen Labangco ng Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon po sa ating lahat. Narito ng ulat panahon ngayong araw, July 17, 2026. Patuloy pa rin po natin binabantayan itong sama ng panahon sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Sa kasalukuyan, nasa kategorya na po itong Tropical Depression at tuloy itong namataan sa line 2,905 km east of southeastern Mindanao at mayroon itong taglay na lakas ng hangin malapit sa kanyang gitna na 45 km per hour at pagbugsong umaabot sa 55 km per hour. Kumikilos ito ngayon pa west-southwestward na may bilis na 15 km per hour. Sa kasalukuyan, southwest monsoon o hanging habagat po ang nakakaapekto ngayon sa extreme northern Luzon. Kaya asahan po sa mga lugar sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra, Batanes at Babuyan Islands ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga posibilidad ng isolated rain showers or thunderstorm dulot nga po nitong southwest monsoon o hanging habagat. Para naman dito sa Baguio City at nalalabing bahagi ng bansa, generally fair weather condition din po ang inaasahan na may mga posibilidad pa rin ng isolated rain showers o thunderstorm, dulot naman ng localized thunderstorm. Mahina hanggang sa katamtamang paghangin mula southeast to southwest ang inaasahan ngayong araw dito sa Baguio City at sa nalalabing bahagi ng bansa. By weekends nga po, inaasahan natin na bahagyang lalakas itong southwest monsoon o hanging habagat, kaya't posible po na maging maulap ang kondisyon ng ating panahon para sa Sabado at Linggo, specifically po sa Ilocos Region.
Para bukas, inaasal natin maglalaro ang temperatura sa buong Northern Luzon mula 17 to 37 degrees Celsius. Lulubog ang haring araw mamayang 6:34 ng hapon at sisikat bukas ng 5:34 ng madaling araw. Muli ito po si Kat Cabangco, ang inyong kaantabay at tagapanayam ukol sa ulat panahon mula sa DOST Pag-asa Baguio. Maraming salamat po. Maraming salamat weather specialist Kathleen Labangco ng Pag-asa Baguio Synoptic Station. Samantala, narito ang tibya ngayong araw. Alam niyo bang ang Magat Dam ay isang kahangahangang gawa ng tao na patuloy na nagsisilbi sa maraming Pilipino hanggang sa kasalukuyan? Isa sa pinakamalaki at pinakamahalagang dam sa Pilipinas ang Magat Dam na matatagpuan sa hangganan ng Ramon Isabela at Alfonso Lista, Ifugao. Itinatag ito sa Ilog Magat, isang mahalagang tributaryo ng Ilog Cagayan upang maharang at maipon ang tubig na mula sa kabundukan ng Hilagang Luzon. Sa pamamagitan nito, nabuo ang isang malawak na reservoir na nagsisilbing imbakan ng tubig para sa rehiyon. Ang Magat Dam ay isang man-made multi-purpose rock-fill dam na dinisenyo hindi lamang bilang harang sa tubig, kundi bilang isang sistemang sumasalo sa iba't ibang pangangailangan ng lugar. Sinimulan ang construction nito noong 1975 at formal nang pinasinayaan noong Oktubre 27, 1982 bilang isa sa mga pinakamalaking proyekto ng pamahalaan ng Hilagang Luzon. Ang kanyang malaking embankment at spillway ay disenyo upang kontrolin ang daloy ng tubig at mailabas ng ligtas ang sobrang agos sa panahon ng malalakas na pag-ulan. Ang pangunahing layunin ng pagtatayo ng Magat Dam ay magbigay ng tuloy-tuloy na pagtubig sa malalawak na sakahan ng Cagayan Valley na nakakatulong sa mas mataas na produksyon ng palay at iba pang pananim. Bukod dito, naglilikha rin ito ng hydroelectric power o malinis na kuryente na nagdaragdag sa supply ng enerhiya sa rehiyon. Mahalaga rin ang papel nito sa flood control dahil nakakatulong itong patahimikin ang biglaang pagtaas ng tubig na maaaring magdulot ng pagbaha sa mga karatig na bayan. Sa kasalukuyan, ang Magat Dam ay nanatiling isang mahalagang haligi ng pag-unlad sa Hilagang Luzon. Isang patuloy na kapag ang inhinyeriya ay pinagtibay ng tamang layunin, nagiging susi ito sa mas matatag na agrikultura, mas maayos sa pamamahala sa tubig at mas ligtas na pamumuhay ng mga pamayanan. Dahil sa El Nino, apektado ang supply ng tubig sa naturang dam. At kung matindi naman ang ulan sa nananasan, nagiging panganib ang sobrang dami ng tubig mula sa kabundukan na sanhi ng pagbaha sa mababang lugar. At yan ang trivia ngayong araw, nagpapaalala na may panahon sa bawat isa. Laging updated sa lagay ng panahon at laging handa sa anumang emerhensya. Ligtas ang laging handa. Ako si James Dean Cunanan para sa Bayan. Kakailan ti word of the day tayo ita panagpipikal kay papananara ito ikat mamamanhid iti Filipino ken numbness iti English. Partner Ala, no agpipikal ti bagbagi kunada garuden baka sinyalis daytang ada ti marikrik na sa bali. Something is wrong kunadan. Tanjay posisyon iti panagtugaw ken iti trabaho kunada partner Ala kunada dumay so agpipikal ti bagbagi. Ngam usually kunada iti managsirara kuno iti doctors ket adagayam iti hidden kuana dayta kayat na asawan iti uneg iti bagiti tao. Oo. Kunada bat breves no na sobrang ti sakit nga na naranasan, malimbaw ti sakit ti puso. Dadagamitin ng sakit kay ka, makarik na kakano ti numbness. Makakatawa ang partner alanta. Sakit iti puso. Di ba literal di partner aya? Okay. Di nasaktan nga talaga iti ayat. Marimot partner alan wag pipikil nga kanayon mo sa kulot nga patabaan ti puso tatuhan nga ang pipikil. Partner ala kan kakailian sakbay nga intay agpakada alaan tayo man daytoy agundaway amang kablaw iti maisapay akadwa tayo ditoy People's Television Cordillera anag kasangay idi kalman tinataraki
Dahito ikat tinataraki ang cameraman si People's Television Cordillera ni Oscar Fernandez. Happy birthday kat kararag ni mataginayon pumati salon at mukas tamatan ti salon at ti sibubukal a pamilya. Happy birthday Oscar I wanan ti salon at Oscar. Belated happy birthday, Oscar! OVO! Sapay lang kumatabawan iti awan sarnay, panagsalukab mo, kat magudmud mo, amin nga arapap mo para iti sububukal a pamilyam. Agnanayin ko may pasidong kayo, sang kapamilya iti panarabay, iti Apo Ana Marswa. Again, happy birthday, Oscar! Kakailyan, padaanan mo ti programa nga isyo at serbisyo itamala matalantan tinasawa programa or itinasawa programa dagiti kang runaan arumbeng maarami iti kanito nga dati sumangbay adidigra. Kastameten dagiti kanayunan pa nga aktibidad amanamnama may patungpal kabayatan ti panakarambak ti National Resilience Month. Makadwa tayo itinasawa programa dagiti panakabagiti Office of Civil Defense kastameten ti panakabagiti Department of Science and Technology Cordillera. Dayta ti pakabuklan dagiti kang runana damag itangal daw siyak ni Brevis Busaw. Indan mi kadakayo dagiti nababara kompleto ken napapatid nga impormasyon siyak ni Ala Sungduan. I-like, i-follow, subscribe iti social media platforms ti PTVCordillera iti Facebook, TikTok, ken YouTube. Aging gamanan intun Lunes. Padaanan Lunes aging gat Biyernes agrugi ti las 4 ti malam. Para iti husto ken alisto at damag. Dakabi ti mapagpiaran. Dayto iti kang runana damag.